КхидӀа вай дӀадуьйцур ду, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ цхьаъ вар, иза вай хьалха ма-аллара гуттар а коьрта хӀума ду, шел коьрта хӀума а доцуш. И мел коьрта хӀума ду хьуна аьлча, и тавхьид хьан нийса делахь, хьан ша долу хӀума къобал долуш, и нийса дацахь, ахь мел лелийнарг да довш. Цу кепара вайн даиман оьшуш дерг тавхьид ду. Иза юха а олу вай, хьан дуьне кӀелхьардаьккхина хуьлийла ахьа зенах, зуламах. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волчун сагӀа делла хуьлийла ахь, хьо валлалц марханаш кхаьбна хуьлийла ахь, хьо валлалц сужудехь хилла хуьлийла хьо, амма хьоьгахь тавхьид дацахь, Дела цхьаъ вар дацахь, хьоьгахь ширк хиллехь, хьан ша йолу Ӏамал дӀайолуш ю. АллахӀ Дала къобал еш яц хьан иза. ТӀаккха иза оццул чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза. Тавхьид хили, хьо декъала хили, тавхьид ца хили, хьо дакъазвели. Оццул чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза. И дакъазвели бохург хӀун ду хьуна аьлча, гуттаренна даиман жоьжахати чу ваха бохург. ТӀаккха хьо кӀелхьарвоккхуш дерг хӀун ду? Гуттаренна даиман хин йолу, ялсамане вуьгуш долу, иза тавхьид ду. Ширках, керстаналлах хьо ларвелла а волуш. Цу тавхьиде вай кхойкхуш, и тавхьид вайна довзуьйтуш, и лелларш, уьш пайхамарш бу, Ӏалайхимуссалату вассалам. Иштта тӀаьххьара веана волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хьалха ма-дийццара, хӀинццалц пайхамарш бахкара, шен хӀукмаш хийца а луш, Дела цхьаъ вар иза массанхьа, массо а хенахь, заманахь цхьатерра дара, амма церан ахкамаш, хӀукмаш хийцалора, хӀума хьанал далар тӀехь а, хьарам далар тӀехь а. Аьлча, АллахӀ Дала цхьадолу умматна хьанал динарг вукхарна хьарам дора, я Ӏакс яхь а. Амма тӀаьххьара кхин цхьаллиг цхьамма хӀума, кхин цхьаллиг цхьанна АллахӀ Дала хьанал я хьарам дийр доцуш, хӀокху динехь дуьзина ду хӀума. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал динарг кхидӀа даиман хьанал хир долуш, хьарам динарг кхидӀа даиман хьарам хир долуш ду. ХӀунда аьлча и хӀума хьанал дар, хьарам дар, иза тавхьиди чу догӀуш ду. Цу кепара АллахӀан бен бакъо яц хӀума хьанал дан я хӀума хьарам дан. Иза нийса цхьана АллахӀан хьакъ ду. Ша хӀума хьарам дара, иза шина кепара декъало, цхьа маттаца а, хьукмаца а. Маттаца, масала, ас юур яц и хӀума кхин, олий дӀахеда хьо. Масала, моз дуур дац ас кхин, аьлла, дӀахеда хьо. Иза хьайна хьарам дина ахь и хӀума. Иза ша ду. Я хӀара моз хьарам ду, ма даа аьлла, нахе дӀакхайкхадар, и кхин хӀума ду. Иза АллахӀца, АллахӀан хьакъ ийсар ду. Иза мегар дац. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ша тахана дуьзна шуна шу дин, боху Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьаллера ша хьаьж дечу хенахь, цигахь доьссина ду и аят цуьнга. Цу кепара АллахӀ Дала шен хьакъ хиларх терра дин дуьзна хьан боху. И бохург хӀун ду? Хьанал дерг, хьарам дерг билгалдаьккхина хьуна ша. Цу кхул тӀаьхьа кхин хьарам дац хьуна, хьанал дац хьуна. Дин дуьзна. И дин, ислам дин, АллахӀан дин ду. إن الدين عند الله الإسلام. Ислам дин АллахӀан дин ду. Вай хьалха юха-юха ма-аллара, хӀума хьанал дан, хьарам дан цуьнан бен бакъо яц. Вай дукха хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, хьо таханлерчу дийнахь хьаьжча, кху дуьнен тӀехь ша йолу пачхьалкх бусалба ю бохуш ерг, бусалба яц бохуш ерш, ша ерриге юкъахь а хевшина, хӀан, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀан, тахана хӀара мегаш хилийта вай, кхана, хӀан, хӀара мегаш ца хилийта вай, тахана хӀинца иштта низамехь Ӏийр ду вай, хӀан, кхана хӀинца вуьшта низамехь Ӏийр ду вай, хӀара низам тишделла, важа низам керла даккха деза бохуш Ӏаш бу уьш. Ӏаш бу и нах. Цара къуьйсуш дерг хӀун ду? АллахӀан хьакъ ду. Аьлча тавхьидал дохош бу уьш. Ширкал ду цара лелош дерг. ХӀунда аьлча АллахӀан бен хьакъ доцу дела, и хӀума хьанал дан, хьарам дан. ТӀаккха цигахь хӀун до? И хӀума хьанал ду, хьарам ду, иштта даха деза, вуьшта даха деза бохуша, Ӏаш болу и нах а эца охьа а хевшина, и нах хоржу юха кхечу наха. Шу тхуна оьшуш йолу. Цара цу кепара АллахӀана хьукмаш дӀадоху. Масала, АллахӀ Дала хьарам динарг цара хьанал до. Зина, нахаца лелар цара массанхьа хьанал дина иза. Къаьркъа малар массанхьа хьанал дина иза. Бусалба бу бохуш болу нахана юкъахь, бусалба ю бохуш йолу пачхьалкхашна юкъахь къаьркъа хьанал дина ду. Бусалба ю бохуш йолу пачхьалкхашкахь зина дича тӀулгаш тухуш дац. Зина дича гӀажмаш тухуш яц. Коьртаниг а нуьцкъала ца хьийзийнехь. Нуьцкъала хьийза ца йина и зуда, ца хьийзийна, мега хӀумма а дац, дӀадела иза. Шен и реза хиллехь. Оццул чӀогӀа эрча даьлла ду и хӀума. Ткъа иза АллахӀан хьакъ ду. ХӀума лачкъийнехь куьг даккхар дац. ХӀума лачкъийнехь куьг даккхар дац, амма хӀума лачкъийча хӀун до хьуна аьлча, хӀума лачкъийча хӀун до, я чу вуллу, я кхин цхьа гӀуда туху. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан хьакъ къуьйсуш бу уьш. АллахӀан хьакъ къуьйсуш бу уьш, иза мегар дац. Иза тӀаккха АллахӀца ширк дар ду, АллахӀца накъост вар ду иза. Ткъа АллахӀ Дала боху: «اليوم أكملت لكم دينكم». Ша шуна шен дин дуьзна. Аьлчи, АллахӀ Дала ша хьарам дийр ду аьлча, хьарам дина, хьанал дерг хьанал дина. Оцу кепара АллахӀ Дала цу дин чохь нисдина ду хьукмаш, ахкамаш, йохкар-эцар иштта хила деза шуна, зуда ялор иштта хила деза шуна, зуда йитар иштта хила деза шуна. ТӀаккха хӀара мегаш ду шуна, нагахь санна стаг вийнехь, цуьнан хьукам иштта ду шуна, хӀокху меттехь чӀир ю шуна. «ولكم في القصاص حياة», аьлла АллахӀан хьукам ду, шуна чӀир екъар тӀехь дахар ду шуна аьлла. Аьлчи, чӀир екъар АллахӀ Дала билгалдаьккхина, охьадиллина хьукам ду, и цхьаллиг цхьаьна дӀадаккха йиш яц, и хийца йиш яц. Амма хӀун до, керста наха, иштта бусалба бу бохуш болу наха, стаго стаг вийнехь, цунна хан туху. Амма бусалба динехь дац стаго стаг вийнехь хан тохар. Бусалба динехь стаго стаг вийнехь ду и цунна чӀир я эмкалш ялар, я и Ӏад витар. Иза хьакъ, и стаг волчеран гергарчеран ду иза. Амма и хьукам шадерриге хийцина ду. Иштта кхидӀа а дуккха а ду и дийцина ца валлар. АллахӀан хьукам ду хийцина къаьркъа, АллахӀан хьукам ду къаьркъа меллачунна 40 гӀаж то аьлла. Иза тавхьиде чу догӀуш ду, хӀунда аьлча АллахӀан хьукам хийца цхьаллиг цхьаьна бакъо йоцу церан. Нагахь санна диъна долу хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам хӀоттахь, цуьнан меттана хуьлуш дерг хӀун ду? Хуьлуш дерг керстаналла ду. Иза тӀагӀути хӀума ду, аьлчи тавхьид дохош хӀума ду иза. Цу кепара АллахӀан хьакъ къуьйсуш и дохош хуьлу уьш тӀаккха. Цара шаьш делой бу бохург ду иза. Хьалха ФирӀавнас бахара ша дела ву, «أنا ربكم الأعلى». Амма таханлерчу дийнахь хӀокхара шаьш делой ду ца боху, амма ФирӀавнас лелийнарг леладо цара, оцу кепара АллахӀан хьакъ къуьйсу цара. Вайна ма-хаъара: «وأحل الله البيع وحرم الربا», боху Дала. Ша хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба боху. ХӀунда аьлча цуьнан хьакъ ду иза. Шена луург хьанал дан, хьарам дан. Амма муха хӀуьтту, риба хьанал йина цара? Аьлчи АллахӀан хьукам дохийна цара. Иза ширк ду, иза керстаналла ду. И хьанал дина цара. Хьаоьцург реза хилчахьана, хьанал дина цара. Амма АллахӀ Дала иза хьарам ду, цул совнаха шеца тӀом бу боху цо. Шен тӀом бу боху АллахӀ Дала и юуш лелаш волчунна. Аьлчи АллахӀ Дала ша дин дуьзна боху. И дин цуьнниг ду, амма цуьнца и къуьйсуш берш, тӀе а деш, тӀера дӀа а дохуш, уьш цундела ширк деш хуьлу, тавхьидил чуьра арабовлуш. «وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين». Ва ма вацара Мухьаммад, боху Дала, да цхьаллиг цхьана боьрша стеган. Аьлчи элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалхой, божабераш кхиале белла. КӀантах стаг ма ца олий цхьа кхиъна валлалц. И боху маьӀна ду иза. Цуьнан кӀентий хилла, амма кхиале уьш кхелхина. Цуьнан шен маьӀна ду, шен хьикмат ду, хӀунда аьлча цуьнан кӀентий тӀаьхье хиллехьара, тхо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье ю, тхо иштта ду, вуьшта ду бохуш, уьш Ӏад Ӏийча а, кхечара буьтур бацара, уьш Ӏад царна Ӏибадат ца деш. Цундела АллахӀан хьикмат доккха ду, АллахӀан дика хаьа, цунна уьш бала а белла, амма кегий боллушехь, церан тӀаьхье ца хуьлуьйтуш, АллахӀ Дала уьш дӀабаьхьа. «ولكن», амма, боху Дала, «رسول الله», шен пайхамар ву иза, «وخاتم النبيين», тӀаьххьалера пайхамар ву. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, кхин хьанал хьарам догӀур дац шуна бохург ду иза. Кхин хьанал хьарам догӀур дац шуна. Хаалаш, тӀаьххьалера пайхамар бохург хӀун ду? Кхин хьанал хьарам догӀур дац шуна. Эцу шен пайхамар вара и тӀаьххьалера, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хьанал ду аьлларг, и хьанал ду шуна, хьарам ду аьлларг, хьарам ду шуна. Цхьа кхин нах бохий, ша пайхамар ву аьлла, я ша цхьа чӀогӀа воккха Ӏелам стаг ву, цундела иштта-вуьштта бохуш, цхьа хӀума хьанал деш, хьарам деш дӀахӀуттий, хаалаш, и бакъ доций. ХӀума хьанал дар, хьарам дар, иза шен хьакъ ду, ткъа АллахӀан къамел, цуьнан билгалонаш вайна пайхамарий чу хуьлий бен хьан ца йогӀу, ткъа пайхамар кхин вац. Цу кепара хӀун хуьлу тӀаккха? Хьанал, хьарам элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, динарг бен ца хуьлу шуна, кхин дац шуна. Нагахь санна кхиниг ван веана цхьа къуьйсуш вуй и шеца, иза шеца Делал къуьйсуш верг ву, иза тавхьид дохош верг ву, иза ширкаллехь ву. И гойту вайна цу аято. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шена масал даладо, مثلي ومثل الأنبياء قبلي, ша шел хьалха хилла болу пайхамарш, шаьш шайн юкъахь хӀун башхо ю боху цо, Ӏалайхимуссалату вассалам, كمثل رجل بني بيتا, иза, уьш бу боху, масала, цхьа стаг санна, хӀусам йина цо, فأحسنه وأجمله, хаза йина цо, и куцехь, кепехь, дан ма-деззара, цӀено дина цо, я хӀусам йина цо. إلا موضع لبنة من زاويه. Амма цхьана кӀажа, масала, цхьа тӀулг ца биллина-кх цо. Цхьа тӀулг биллаза бицна-кх цо. فجعل الناس يطوفون ويعجبون ويقولون. Амма нах гонахьа хьийзаш бу цунна, цецбуьйлуш, хаза хета царна иза, амма олу цара, цхьа тӀулг биллинехьара, дӀадолуш дара кхуьнца дерг аьлча, хӀара дина долуш дара аьлла. أنا اللبنة وأنا خاتم النبي. И эцу хӀусамна оьшуш болу и цхьа тӀулг барий, и хӀусам юза, и чекхъяккха. Иза ша бу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу кепара АллахӀ Дала и Адам тӀера дуьйна дӀа схьа, Ӏалайхиссалам, схьадалош хилла долу ислам динна, шена чохь ахкамаш, хьанал-хьарам цхьацца метташкахь хийца а луш хилла долу, иза дуьзна тӀаьххьара элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀакхалхале хьалха цу тӀаьххьара хьаьж доьхкучу хенахь. اليوم أكملت لكم دينكم аьлла. Ша тахана дуьзна шуна шу дин. И бохург ду, вай хьалха ма-аллара, хьанал динарг цу хенахь хьанал дина ду шуна, хьарам динарг цу хенахь хьарам динарг ду шуна. Кхин цхьаллиг цхьамма кхечо ван вогӀий, хӀара мегаш ду, мегаш дац бохуш къамелаш дой, и бакъ дац шуна. ХӀоккхахь дерриге бен хьанал, хьарам дац шуна. КхидӀа бух боцуш къамел деш вуй, и стаг харц ву шуна, пуьчаш буттуш ву шуна бохург ду иза. Кхин пайхамар вац, кхин цхьаъ ша пайхамар ву аьлла вагӀахь, и пуьчаш буттуш ву хьуна. Хьуна мел чӀогӀа цхьа дика стаг хуьлийла, хаза товш, куьцехь, кепехь, тӀаккха цхьа гӀиллакхехь, оьзда, массо а хӀума дика хаза ду-кх цуьнан доцца аьлча, ала хӀума доцуш. Амма ша пайхамар ву бахьа цо, хаалахь, и пуьчаш буттуш вуй, цхьа а дика стаг воций. ХӀунда? Кхин тӀаьххьара пайхамар кхин вогӀур волуш вац. Пайхамар кхин вогӀур волуш вац. Шен кхин керла хӀукмам дохьуш. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вогӀур волуш ву, амма хӀун дан, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу шарӀ ду и дӀахӀотто. Я цо Инжил дохьур дац, я Таврат дохьур дац, цу чохь хилла долу цхьа хӀума дӀахӀотто я гӀертар вац, я леладан эр дац цо. Муххале а уьш шадерриге дӀадевлла ду шайн хенца. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вогӀур волуш ву Къуръанца хьукам дан, суннатаца хьукам дан. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара цхьаллиг цхьа хӀума дохьур долуш дац. Я ша пайхамар санна вогӀур волуш вац, я аьлчи, тӀаьххьалера пайхамар элча бен воцу, Ӏалайхиссалату вассалам. И вогӀур волуш ву, ша пайхамар ву иза, амма пайхамар санна вогӀуш хилча, хӀума хьанал деш, хьарам деш, кхидӀа хьукмаш хьадохуш хуьлу иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу шарӀ и дӀахӀотто вогӀур волуш ву иза. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», боху Дала, элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо шегара цхьаллиг цхьа хӀума ма ца олу, цо мел олуш дерг дан ма ду шен Делегара. Цо хӀун гойту аьлча, цо цхьа хӀума хьанал ду бахьа, иза шегара ду шуна боху Дала. Цо хӀума хьарам ду бахьа, иза шегара ду шуна боху Дала. И бохург хӀун ду? ХӀума даккха хьанал деш делахь, тавхьид ду цигахь. ХӀума хьарам деш делахь, тавхьид ду цигахь. Аьлчи, цхьаъ волу АллахӀ Дала иза хьарам ду боху. Цхьаъ волу АллахӀ Дала иза хьанал ду боху. ХӀунда аьлча цуьнан хьакъ ду иза. Цундела муьлхха цхьа хӀума ахь хьанал ду, хьарам ду олучу хенахь, цигахь Дела цхьаъ вар ду декаш дерг. Цигахь уггар хьалха йолуш йолу гӀовгӀа, долуш долу аз, иза АллахӀ цхьаъ ву бохург ду. Масала, зина хьарам ду хьуна олуш дуьххьара цигахь хьуна хезаш дерг, кхеташ дерг, АллахӀ цхьаъ ву хьуна, цо хьарам дина ду хьуна иза. Я ламаз де боху, дуьххьара хьуна цигахь хезаш дерг, АллахӀ цхьаъ ву, цо хьуна тӀедиллина ламаз. Аьлчи дуьххьара хьуна муьлхха хӀума хьарам ду, хьанал ду, тӀедиллина ду я магийна дац аьлла, муьлхха хьуна цхьа хӀума хезачу хенахь, АллахӀ цхьаъ ву, цо хӀара тӀедиллина хьуна де аьлла. АллахӀ цхьаъ ву, цо хьарам дина хьуна хӀара ма де аьлла. Иштта кхидӀа а, аьлчи муьлхха хӀума олучу хенахь Ӏелам стага я Ӏелам воцчо а, хӀума мегаш ду я мегаш дац олучу хенахь, хьанал ду я хьарам ду олучу хенахь, АллахӀ цхьаъ ву аьлла, дуьххьара и гӀовгӀа ю хьуна хезаш, дуьххьара и аз ду хьуна хезаш, дуьххьара и хьехам бу хьуна хезаш, тӀаккха магийнарг, ца магийнарг ду хьуна хезаш. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела, масала, и куьг даккхар, тӀулгаш тохар, къаьлкъа хьарам хилар, зина хьарам хилар. Уьш хийца хӀунда мегаш дац хьуна аьлча, и хьукмаш хийца а хийцина, церан меттана кхин хьукмаш дар керстанал хӀунда хуьлу хьуна аьлча, ахьа и хьукмаш олучу хенахь дуьххьара хьалха долуш дерг ла илаха иллаллахӀ ду. АллахӀ хьан Дела ву, Цо и хьарам дина. АллахӀ хьан Дела ву, Цо хьуна и тӀедиллина. И ду хьуна дуьххьара хезаш. Айхьа ахьа иза хийци, АллахӀ Дела ву бохург хуьйцуш хуьлу хьо. ХӀунда аьлча хӀума хьанал дан, хьарам дан АллахӀан бен бакъо йоцу те, цуьнан бен хьакъ доцу те. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, ша кхин моз мер дац аьллера. Цо моз нахе хьарам ду хьайна, хӀай, моз кхин ма даалаш ма ца аьллера. Цо ша кхин дуур дац аьллера. Цу кепара хӀума хьарам дар шина кепара ду. Ас кхин юур яц аьлла, оцу хӀуманах дӀахадар. ХӀара хӀума мегаш яц шуна, ма яалаш алар. Цо Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе и ма ца аьллера. Хьарам ду шуна, моз ма даалаш ма ца аьллера. Цо хӀун аьллера? Ша кхин моз дуур дац аьллера цо. Амма хӀетте а Дала хӀун боху: «لم تحرم ما أحل الله لك». Ахьа хӀунда йи хьайна хьарам, хьайна хьайн Дала хьанал динарг? Аьлча хьайн моз даа. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вуьшта цо хӀара хьарам ду аьллехьара, иза АллахӀца Делал къийсар ду. Иза цхьаллиг цхьана пайхамаро эр а дацара шегара. Амма цо ша дуур дац аьлча, Дала иза ца магийна цунна. ХӀунда аьлча ша и хӀума хьанал йина ю. ХӀинца цхьаверг дӀахӀутту, масала, ас хуш дуур дац, Делан дуьхьа хуш дитина. Хьуна цхьа а мела бац, Дала хьанал динарг ахьа хӀунда ца до? Хьайн цхьа ца ловш, я хьайн цхьа цергашна гӀо хеташ, цхьа эца агӀор далахь, и ша ду, ца лов ас и хӀума йиъча. Я кӀу хӀума яа ца ло цоь, кӀу хӀума хьарам яц, я амма яа ца ло хьоь. И кхин ду, ца лов ас, цундела ца юу ала. Амма ас ла лов ахь, еза а еза, амма ас ца юу алар, иза мегар дац. Цундела АллахӀ Дала хӀунда до ахь хьайна хьарам, хьайна хьайн Дала хьанал динарг боху. Цо и бохург хӀун ду? Ша хьанал дина йолу хӀума ца яа баха бакъо яц хьан яа. Цундела боху Дала кхечанхьа, аша хӀунда ца юу, бисмиллахӀ аьлла шен цӀарца урс хьаькхна йолу хӀума? Ца яа бакъо яц шу и, боху Дала. ХӀунда аьлча бисмиллахӀ аьлла йиънехьа, шен цӀерций дина долу хӀума иза сийлахь ду, и доккха ду, и лара дезар ду аша. Цундела АллахӀ Дала муьлхха цхьа хӀума олучу хенахь цигахь даиман хьалха долуш дерг АллахӀ ду. И хӀума бахьана долуш деза хуьлуш ду и важа тӀехь догӀуш долу хӀума. И хӀума бахьана долуш лардан дезаш ду и важа хӀума. Хьарам хуьлийла иза, хьанал хуьлийла иза, тӀаккха тӀедиллина фарз хуьлийла иза. Иштта кхидӀа а. Муьлххачу хӀуманна даиман хьалха долуш дерг АллахӀ ду, цул тӀехь догӀуш ду важа. Аьлча муьлххачу хӀуманна даиман хьалха долуш дерг тавхьид ду. Цул тӀехь тӀедогӀуш ду и важа. Эс тавхьидо магийна хьуна, цундела до ахь. Эс тавхьидо ма де аьлла, цундела дуьту ахь. Иштта кхидӀа а. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Боху Дала тӀаккха. ХӀай ийман диллина болу нах, муьтӀахь хуьлийла шу АллахӀана, юха цуьнан пайхамарна а, иштта шайна хьалха бевлла болчу нахана а даржехь болу. Хьажал, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар, иза хӀун ду? Тавхьиди чу догӀуш ду и. ХӀунда догӀуш ду и? Иза АллахӀ Дала цхьаъ волчо хьуна ваийтина ву, хӀоттийна ву шена и дарж делла. ШозлагӀа далахь а, и АллахӀ Дала хьоьга боху дела. Иблисан галдаьлларг хӀун дара хьуна аьлча, Дала шега сужуд де аьлча, со цул чӀогӀа дай, ас цунна хӀунда деш дай сужуд де бохуш, Дала делла долу амар кего гӀоьртина иза. Шена цхьа дика хууш санна, Дала делла долу амар кего гӀоьртина иза. Ас хӀунда дой, иштта, со цул чӀогӀа ду, со цӀарах кхоьллина, и латтах кхоьллина. Амма Дала хӀуъа де бахахь, цунна бехе дезаш дацара ша хьекъалца ойла еш хиллехьара. Соьга са Дала де бах, башхо яц, сужуд де бахахь, хӀуъа де бахахь. Са Дала де бах, аьлча муьтӀахь хьо Далла хуьлуш ву. Сужуд де бахахь, сужуд де ду. Хьайна де бахахь, кхечунна де бахахь, Дела шен луъург ала бакъо ю. ХӀума хьарам дан, хьанал дан, цо хӀуъа ала йиш йолуш ву иза. Шен луъург дан йиш йолуш хьакъ ду цуьнан. Цуьнга барт хоттуш бац, аьлча хатта йиш яц. Цу кепара АллахӀ, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар, иза АллахӀана муьтӀахь хилар ду. ХӀунда цо цунна муьтӀахь хила боху дела. Цо цунна муьтӀахь хила боху дела. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а шегара цхьаьллиг цхьа хӀума эр дац дела. Амма хьалха бевлла болу хьаькамашна, амирашна, цигахь даиман хила везий муьтӀахь? Цигахь даиман хила ца веза хьо муьтӀахь. Пайхамаран даиман хила веза хьо, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаран даиман хила веза хьо муьтӀахь. ХӀунда цо цкъа а шегара цхьа хӀума ца олу. Хьанал цо Аллахьегара олуш ду, хьарам цо Аллахьегара олуш ду. Амма хьалхаваьлла волу стаго, амиро, паччахьо бохург, цо бохург дан деза ахь даиман? Дан деза, нагахь санна цо бохург далахь, шарӀаца догӀуш. Амма шарӀан дуьхьал далахь, дан ца деза, мегар дац. ХӀунда? Цигахь Аллахь Делегара къамел деш вац иза. Иза цигахь Аллахь Делегара къамел деш вац. Я паччахь, я амир. Цо иза шарӀаца догӀуш ала а там бу, шарӀаца ца догӀуш ала а там бу. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара: «لا طاعة في معصية الله، إنما الطاعة في المعروف». Аллахьан Ӏеса хилар тӀехь муьтӀахь дац хьалхаваьлла волчун. Хьалхаваьлла волчун муьтӀахь хилар ду маӀруфехь долчун, аьлча шарӀехь долчун. Цу кепара иза шадерриге а тавхьидан чу догӀуш хӀума ду иза. Хаийла даиманна, хӀума хьанал ду бохуш далахь, дуьххьара цигахь хезаш верг Аллахь ву хьуна. Хьоьга дӀа ца алахь, хӀара мегаш ду боху, цуьнан маьӀна дуьххьара хьуна хезаш верг Аллахь хила веза хьуна. Аллахь Дала хӀара магийна ду. Хьоьга цхьа хӀума тӀедиллина ду бахь, Аллахь Дала хӀара тӀедиллина ду. Масала, ламаз фарз ду аьлча, цигахь хазалахь а, хьоьга иштта хьа ца бахь, Аллахь Дала хӀара фарз дина ду хьуна. ХӀунда аьлча хьанал, хьарам, фарз, и массо а хӀумаш дуьйцучу хенахь, дуьххьара ахь дӀа ца алахь, дуьххьара хезаш дерг Аллахь ду хьуна. Аьлча тавхьид. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.